Pivasian ponsikan dong subab itu pinay ko ngavi taraw di bayno mamalamay ko do kalamasan tagaso I kinintahangan ni Kristus doid pemagunan mantad di hisaon na tadaw gisom doid tanobon di mamung toko do sabya bituhun do pemagunan do sumamba di tanak laja do jahudi ngavi.
Idgan ditama, Om ditanak, Om i di Spiritu tabitua. Amen. I gracia di Tuhan Yesus Kristus datokau, Om i keginavan di kinaingan, Om i kepisaan di Spiritu tabitua, miampai no Diosu saviavi. Om yampai sundubanu. Tepne ko ngavi kano mangakun do dosa ngavi datokau, Om kapapotonda na di datokau sendi do mamalamai, di ketepatan tahom lati tabitua. Mangakun so, doi di kinengan tafakas, Om doi Diosu ay tapinengavi, dono ko pamidoso zo koso, id pamusavan ngaviku, pamibos ngaviku, id nunu inoy maanku, omid nunu iawku ng ngaviavi di tasab Om sangti ngavi, Om Diosu tapinengavi, do sumambayang montok dugo, doi di Tuhan kinengan datoko. Kiko senanoda de datoko ikinengan tafakas, mamahyong do dosa ngavi datoko, o magawit datoko de komposisyon selajur. Amen. Tuhan, gosyanay no. Kosianay no. Kristus kosianay no. Tuhan
sianay no. Kebentukan doi di kinoingan idi takavaskozo. Ompi babasan doi tuhun ngawitan ngawasi. Odi ngopo doi tanah. Angazosi koi dia. Onongku auki dinasi koi dia. Si koi dia, mambantu si koi dia, manap si koi dia, rokok ponong kotowanan, tapi montok komandukan utagaso. Tuhan kinoingan, Raja wan surga oi kinoingan, tamat tawakas. Tuhan Yesus Kristus tanap kontoi soon. Tuhan kinoingan dombari kinoingan anak kita mah. Oh hidup kori dosa ngabiri pewangunan. Kosianai doi dadan. Oh hidup kori dosa ngabiri pewangunan. Doi mo sambayang zah. Ina ikaw kodo ini abananan ditama. Kosian ayo redagan. Tuisi siya no iisok to bingkwang. Isi siya no Tuhan. Isi siya no ikakavaskoso Jesus Kristus. Yang pari Spiritu tawibang. Ini kebentukan kinoingan kita mah. Amen. Kano sumambayang, oi kinoingan, i untuk tadaw diti, pinapaintahang dari tinaw ngavi, di tanak tontoy soon nanak nu. Mazadi kapatanudan, do iso tombituon, panak no id kasiananu, do izikoy, ikotutun no diaw, mazado kotumbazan. Ovid noda, domintong divinanus do kebentuganu, tagazokozo. Mazari Tuhan za Jesus Kristus tanaknu, imama masih om memelintah miampai diau, idi kepisaan di spiritu tobitua, kinoingan, montok sohi hinaid, aiso kopupuson. Pambasan manta di Profeta Isaiah. Ingkakatno, imang nababang oy Jerusalem, tu nakaikot no ititiw no, humisaw no do idiyaw,
kabantugan di Tuhan, sundung patu, dakakal pada poin tokop do tanah o sodop, poin hikup do tuhun ngawi o tatuvong. Mingkakatno dabayno it Tuhan do it sabatno, mimbuhay no ikabantugan daw do it sabatno. Mikot do it ninavaw no itinaw ngawi, laja ngawi, nga mikot do it binabang no imaso no humisaw. Tiangog no, pagkigintong no, maso na ngawi tumimong, mikot mintutuk diyaw, itanak kusay no ngawi, mantad sodo, itanak tondo no ngawi, do pibubuntut, do otuzu. Kokito kono po diho, ngamimang kono disindak, mutub-kutub po, oponu o ginavonu, tu humuzung doy diyaw, pinuavangan ngavi didat, kotos ditinaw ngavi, nga mikot doy diyaw, o tiungan ko ido unta togumu, unta ngavi pain susubay, mantad Midian, Efa, sabyavi idsheba, nga mikot poin ngavit do amas, kamazan, son hozo do kazan di Tuhan. Ibos di Tuhan. Kusay do laja oko tuhidanu, do kanu diisi do mombisala di tuhunu ngavi, do itko tuhidan, ko tunu to pombibisala daw, di tongo mosikinu. Itimpu di sido moko ngomay oko tuhidan, pompi babasan gisom doang no dimibang babang ovuhan, momolinta may isido, do mata datiso, kisom doy datiso, manta di bavang tagaso, kisom doy kontok ngavi, do tanah. Umok may doy dumbanganmu, otoy sanang tinaw, oy Tuhan. Manak may do kapantangan, doy disi doy lajang avi do Tarsis,
Om ditisan ngavidudat, manak may disido, do titohot ngavi ilaja, ngavi do sheba om seba. Umok may doy dumbangan disido, o savia vilaja. Umompon may disido, o savia vitinaw. Umog may doy lumbanganu, otoy sana tinaw. Oy Tuhan. Tutong posison may disido, itong omosikin, do untuk miatisyo. Omitong okuangan, iaw kovoguy, osyanan idisido, ditong omungkang. Ontong posison disido, oko posison ditong omosikin. Umog may doy lumbanganu, otoy sana tinaw. Oy Tuhan. Embesan manta disuat di Sancti Paul doi dituhun ngavi do Efesus. Nakongo kono dati do ingkuozo do pinahansanan di kinaingan di gracia iidon Diosu. Om do mazano do kinapoki kitanan do nonuanzo di toyhan kokomoy di misterium. Misterium na poditi, inokointahang na di dabayno, maza di espiritu, kuminado di apostol tongobitwa, om profeta nga vidaw, nga aw i haidnayhan do isay no po, di sinakagon nga di paguhui. Kumazon na poditi, nga nakabagi no di, o tuhon kapil nga di tungkus di isoi do sambogizan nga izyoho di isoi otinan om do om i dandi do nakadandi day diyoho i di Kristus Jesus maza di abal tavasi ibos di Tuhan. Kita dagai tambituan di sido di imang hisawi om nakai kajikai damai samba di Tuhan. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ituhan miampai Diosu, Omiampai sinubanu. pemesan manta di abal tavasito bitua sinuat di Matthew. Kohodi nopo i Jesus di Bethlehem i Judea di untuk Elijah Herod memerintah kiva do pipio Tuhun tanga ba do nokoikot de Jerusalem mantad kehisaon. Nambono Elijah tanak do Yahudi ngavi kadiho de minuot. Na kita dagai i tompi tuon di sido di imang hisau i nokoikot zikoi do sumamba di sido. Kung ano po di Elijah Herod iti non tingaw ko sa isido o mikanagi o idi patotongkop de Jerusalem. Hovo no di sido do timimong isa vevi padri tangagaso o mitangaba ngawi da adat do manta di Tuhun ngawi. Uto no di sido iziho do idnombo o kohodion di Kristus. Sinuday no di ho isido id Bethlehem id Judea to itiano ipinaswat di profeta. Iziahu ay Bethlehem itana di Juda. O koniko itonini na kozo manta dahuguan ngavi di Juda. Manta diaw no domikot i osonguhun huguan i mintamong di Tuhun ko ngavi Israel. Dadi himulvo no di Herod do pinapatubong daw ituhun tangabadi. Uto no di sido isiho do di songyan kozo do minimbuhay itom bituon. Suo no di sido isiho do minugad de Bethlehem. Ugad ko no sa izuko no Diosu o kokomoy do tanak dino kada sido. Songyan no po do oy Diosu isido nga poy hon zono do izo nga kongay no gida samba di sido. Kopangopo iziho do minakinangaw do nunu i pinabos di laja pamanaw no iziho. Kakita no diho do i pagguhu diho itambituon inakita diho do huminisaw. Buzu no tood no do i sabat di idnombo itanak. Napano iziho do konsikaan do nakakita di tambituon kosuvon no po iziho di hamin. Nga kakita no diho itanak miyampay di tina daw i Mary. Singkot tudno isiho do seminamba disido. Dadi, kokobay no po diho i kotos ngavi diho. Onway no diho isido do tito huod ngavi da amas. Kamazan, inggu. Nga nasunudan isiho do idnipi da kada guhi do di Herod. Guhi no di isiho doit pemagunan diho sendi de minaza di vazan suvai. I abal tavasi di Tuhan. Tepinay kong avi himotaun di nakatahib kiva dokumen sinuat di Pope Francis kakomoy de konsikaan do paganakan id piginavan Amores Laetitia, the joy of love. Minggu di nakatahib na hoto ko mahik di Pope Francis iklamazan de paganakan di tabitwa do mintong mahik di ti dokumen. Nung ondom Diosu nakwoto nakhabos iti dokumen i konsikaan di paganakan ina po himot taon di nakatahib nga kiva iti process do Vatican. Zato ko nakatalo do iti process do sove kakumay do paganakan.
Kiva isa o komen do notemo di Pope Francis. Ina begitu nonsub ginawa di Pope Francis do minagahap do toko do tumano di proses nagi minanuat do dokumen do bentuk do paganakan. Itu do komen nga kiba itu sangun tondu notong kisadan do Savo kiba pipio tanak daw. Bos na po diti tondu nga minanuat kuma di Pope Francis nga kipada isa o pagkinuanku paghuzo do apatay kavasat do kotoy mo zo do tinan di Kristus do Ikaresti sebab no pa nga tumanod na po na pananturukan na panabazangan nung nakasavo ko na balakatan ng savano nakapihada ko nga audi ko tayo mo do tinan di Kristus iti on a konsub di Pope Francis do minanuat iti document o minanak do program take a survey montok do toko seluruh do pamagunan nabos ko dito kababago minggu di nakatahib nahap toko mahik di Pope Francis do magantong diti revisit diti document hinunggot ko do babay na diti kaysa na po the point do pinaswat di Pope Francis nga iti na papaganakan nga miyagah ko na po diti disciples nga vi sangyan iti disciples nga vi tutumalod nga vi di kinaingan do pinapabal abal tabasi kada Jesus do minamisunod mugad ko vago do deho sa maping da kampung miyampay di Jesus mitutumalod nga vi daw pansa kayo do isobor padaw sasado iti kinezunan to kira-kira pukul 3 pagi nakodop na ngavi ded padaw ded boat sikaw gido minakot iti hakun nakot pinuod ina pa magkikya ngavi di Jesus nga nakot no season i Jesus pengodop minggizak iti tutumanod Jesus tungag posik ako tinang ko o season ako tinang ko o sinan dagay mang napatay untuk diti hakun tungang ni Jesus minangan ni Jesus nagati ombak ditenangkan otod ihakun message ni Pope Francis nga iti paganakan ingka ko nagi mohoing ipaganakan to pensuang ko do bot padaw sumono iba iti hakun do mga babak do paganakan kiba sumono opakas iti sumono asong ko apod nga guman pada paganakan nga nakapuiman do deho i Jesus do paingampay diti paganakan did pamanahan did kabituhan ina pagitu kadi Pope Francis mahito ko undumak mahikiti do deho i Jesus mahino po si do hovo po si kay okon ko paingodop isido nga may hovo isido do mengawang Diozu did paganakan kapapanahan dato ko do minsumok lisido kagumaan to ko no po nga ming papatay po may nagi somo ko makinsihan bago do panamazangan enggan gihasa nga dadamon to ko do kiva iti kavakasan pamundaman tinan kano minsumok ni Jesus to iti na ba kaposisyon nga ay so gadi smooth sailing. Okan ko, onsi ko dapat tumay mo di paganakan. Ina begitu isay na Dios sudah deti paganakan iaiso masalah. Dari biasapan tanak kumatiso tiso. Instant ako pengkuap ya kabituhan dok paganakan ko. Tikit-tikit tara may sambayang. Tikit-tikit minggu ko tema di Jesus nga kakal dek kiba iti problems teka kabahin kangan atau gubang Diosu red paganakan teka inanggono po kaposisyon Diosu nga teme mo iti kumuduvo no po pinubos di Pope Francis nga sangyan no po di Pope Francis akon ikinengan minamoho di Abraham kadi kinengan minubos Abraham hoven ku isiaw demugad dan isa tampat awno naihaan sistema na po di Abraham nga mugad so
taon do kapapaguriti, maghahap nagi ikinengan kumari Yusuf paganakan ngavi, George, Cosmas, umahaw dengan Yusuf, tau sa sanghun. O ganun ko Yusuf, isa tampat, audio to na ihaan. Sisimbat ako na pa nga, mugarzo. Ay, Tuhan mugarzo. Faith di Abraham. Ado ko na kayo, anong o antakan do taon diti. Hari kedua tako. Tadaw do kumudufot ako nagi do taon na kababago. Ado ko na ihaan. Subab. Diba po ti bago iti virus. Kabahingkangan. Dahil pagarakan. Teka konsikaan. Ang satuhon na kayo. Nga. Ginabot ako na pa nga. I will go. I will continue to journey with the Lord. Sebab na pa nga natumbasan tako, deho Jesus na paingang payda tako. Na ko to bosan ko ti, sebab na pa nga tumano di book teko penentukan di Pope Francis nung kita iti iman-imanon teko azam baru di Yesus nga suggestion ko na po nung azam baru nga bida tako nga revisit your family. Inta kay mahigap ka na kan Diyoso, bituaw. Dehoy kinengan, da manapanaw, tumanod, papayho, do ingkuo, iti paganakan, da kano do mang bitwa. Ina pagi pambasaan din ng otak ko diti, minggu diti, kalamasan ng gido Epiphany, pengko ikinengan do pinapointahang, do kainanganan daw, ketuhanan dia. Macam mana dia menampakkan dia punya ketuhanan? Kiba iti tuhun datang ba, wise men, magi. Nakakita iso tambituon. Herod, King Herod, nga nakakita nagi da tambituon. Nga nunu opisubazan diti magi King Herod. Ito na pa magi. So nga nakakita na tambituon, nga pamundaman na pa daw, do itino itanak di kinengan. King Herod na po, nakakita diti tambituon, nga itino ilaja da Israel domikot, may pamaganti dago, patazon ko iho. Zat ako, nga nakakita na diti tambituon. Igali na boss ko di tempo da Christmas, itinapat tambituon, labi duwang may batahon di nakatahib, nga deho in Bethlehem. Nga bayan na nakikot did St. Michael did pinampang. Nakikot did kaposisyon paganakan Diyoso. Nga nunu respond na ako. Megal tako nang ko diti wise men. Nakatutun, tuminanod. Teka megal tako di Herod. Aw natumbasan, patazon ko iti. So muli dato ko, iti na po wise men nga, Herod dagi nga, nakakita na pa dato ang bituon. Sa tako sumono, Kugumaan to ko na po diti nga, kapuy man to ko in Jesus. Sumano, membos to ko nagi, oy, nakasama sa da malaikat. Nga kapopo si Zon to ko, kagal da malaikat. Inapagita man ko nga, be careful what we have inuhi o kitono. O tapot nangko, matadik kinengan, teko makikiazaw ko na po, kapag kita natuhun na subay, saya la orang yang paling kudus di pinampang. Inapagi bos di Pope Francis, I am weak, I am sinful, I need the guidance of the Holy Spirit. Ipop sending kami carry the guidance, the Spirit of the Tabitwa, the magawid na takaw, umat ngabi di seluruh da pamagunan, da papanaw da kalaja sa bagay da Pope. Ang sa takaw, paganakan nga ingkat ako na gida, may kinutakaw da kabituhan, kahansanan, mantad the Spirit of the Tabitwa, the magawit at ako, mamanaw id kabituhan. Gali ni boss ko dito, tapi ni ko ngabi, may toko ano iti sa bagi the azam da toko, lahan do mantoko todo ibagaway dit kapasisyon da toko, labi no mantok do paganakan, to mimpun toko nagi di taon, kibat 365 tadaw. Do 2022. Kira tako po, baru nomor 2. Tadaw ko mo dufo nagi iti.
miho toko po de magano de isa lang de papapasi sumambayang montok de paganakan. Inagi dokumen di po magabit toko de mamunda mahik Amoris Laetitia kadi po de minabos bagu papasi iti montok de paganakan mohoing ko ngavi ibu bapak parents belajar ko de makinangaw de bos de tanak Diyos. Belajar ko de menengki bos bayampai de tanak Diyos. Belajar ko de mamanau menyampai de tanak Diyos. Nung hobi po montok Diyos new paganakan di kebapagu on ini patanak Diyos learn how to speak, listen to them. Ini panga fungsi tugas de mohoing de maghap de paganakan de mang bitwa. Minabos nagi ipop montok tanak ngavi nung asadu ko manta de mohoing Diosu magano ko de timpu de moy ontong moy lawat de mohoing Diosu tu iti mohoing perlu nagi de onuan de kesempatan de tombuluyan de toko tu sa toko sa bagi de tanak nga kana po ka gift de toko tinak de kinengan nga kaposisyon to kuno gi kumada moheng de toko ina pagito sa kadungan iti panambasangan menuhu de toko demi isok id kaginavan mantari temen ko ngavi kana musiko dari kelemazan dok kinantahangan di Tuhan tu papiso bago de toko di paganakan papiso mahik de toko de kinengan na po kaintahang di keposisyon Dios de ho ikinengan to memo de paintahang mogobit Dios de lahan de kabituhan last na po di do komen ku montok sendi nga montok de tanak yo gumomohing deti kibana kita nak iso na po susah zo do mamalati nga iti komen do ka-commodity virus above 12 teka 18 mesti do Jeruman ano po atabakan nga ako suwang da panambasangan nga tanak below 12 au tagal do tabakan atabakan na pamohoing you can come to the church sengan sa demamundam nga kiba the power ti tanak kiba the power de mohoing nung mohoing aw natabakan ako bita tanak may sambayang nga tanak aw tagal tabakan can come to the church parents and children tanak ko ngavi kan mo nang katudi kinengan to izyozu tanak kiba power izyo kaditi aw tabakan ako gad may shopping ako gad may inom kupi tanak-tanak delikadai tanak-tanak na pa nga aw tagal na makitubok kamazon igalagi di Jesus when he lost in Jerusalem 12 umur nga kiban gi pawo daw de minangajar da tuhon di tanga ba adat di Pharisees ngapi jadi may to ko dunga may to ko abita sambayang ngabi ti tanak gal ni bos ko ditino to harap do gumuda vocation the deti ida sen pinampang the mintutun min somok te ke sekurang-kurangnya tanak Yesus ko tutun do kinengan saya akan do manahak magawit iti mohoing padana tapi ko ngabi itim isa do kalamasan do kinointahangan di Tuhan iti nakatuto ko di kinengan tu minanak ikinengan Dios do paganakan pabituhan umpawah da sumo daw nga iti na pa nga manta di Jesus sendi da kaginavan daw da minimbuhay da itatanga da toko kanuno mikot di Jesus da meja di karasiditi da nakaintahang na ikinengan da itatanga da toko mikot mizon isido da keposisyon da toko ovito toko itanak di Jesus diti da pagkanakan da toko da kapuiman toko da kabituhan kahansanan da ono na po ito da onda toko da manikita daw kada mikot di Jesus da meja da ikarasiti diti.
Senan toko mingkakat, sembayang toko di sambayang di otumbazan. Otumbazan zo, it isok kinengan. Itama tavakas. Menode de tavan tanah. De sa viabi konunu kita au kita. Otumbazan zo, it isok Tuhan Jesus Kristus. Itanak donte soon nanak di kinengan. Nanak di tama de peguhu sa viabi umur. Kinengan mantad kinengan tanafau mantad tanafau. Kinengan totopot mantad kinengan totopot. Nanak okon ko tinodo. Sopi mionsi miampai di tama. Mazak di sido o sa viavi do todo. Montok do toko tuhun ngavi. Montok ko pemosizan do toko. Seminandot isido mantad syurga. Mazak di spiritu tabitua. Nada di Tuhun do id hahangai Mary om nada di do Tuhun. Mentok sebab do toko do nakapapak isalib do id sibo di Pontius Pilate nondo so isido do kapatazon om nahobong. Om timinungag vagu untuk ditadahu kumatahu. Id kotonudan miampai di buk do tamabitwa. Menin sabat isido do id syurga. Om pino ikaw dit abananan di tam. Mikot ni bagu isido id kebentugan. Kemabisala di sengimpasi om nangapatay. Om ko pemerintahan daw ay sa may kapupuson. Tumbasan so idi spiritu tabitwa. Tuhan imanap daw kapasison. Demusu manta di tama om di tanak. Imyampai di tama om di tanak. Desampaon om bentugan may. Ino kabos masa di profeta ngavi. Tumbasan so widiso eklesia tabitwa. Katolik apostolik. Mengakun so de iso kebesuan. Mentok di kepahyangan dosa ngavi. Mendad anak so di ketumagan di nangapatay. Om di keposison di pemegunan demikot. Amin. Matadno do nokopok kita do toko ikinengan tama di tanak daw sa bagi da titiu da tinaw ngabi da katama toko demikiano di santo pekinuan da toko da aiso da piduvan da ginafo. Sesimbana pada toko nga ay Tuhan dadi no da titiu dagay. Oy Tuhan, dadi no da titiu dagay. Montok da eklesia do sikoy na da ditanda do kapoin tahangan do kabinsianan om katabazan tapantod do kinaingan do kuma do sa viavituhun kanono sumambayang do di Tuhan. Oy Tuhan dadi no do titiu dagay. Montok tuhun ngavi do politik do ovit na dadioho ititiu di Kristus do sa viavi ababazan i kapapatunod di kakuangan do katuhidan, kokomoy do komosikinan, om kopoy mamangan do vokon tinaw. Kanono sumambayang do di Tuhan. Ay Tuhan dadi no titiu dagay. Montok do uvang eklesia diti, do mo kita tabang si koy nada, do papabu do kabebasan, do idkalolayzan, lahan do pamamasi om id katumbazan. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oy Tuhan dadi no do titiu dagay. Montok do mengingya ang avi, do pibubuan na da izyoho, do kabahan, kataman, om ko ginavan di don Christian, do kalaja diyoho, sabagi do po mengingya do eklesia. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oy Tuhan dadi no do titiu dagay. Montok di gunon nga vidagay, da ada di sikoy na da, do po kukumalaja di Kristus do idvinon. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oy Tuhan dadi no do titiu dagay. Sumambayang toko, montok diho i sumakit,
Miampai tolo COVID podom sizam. Domaza da sakadai da dakutul ngavi, nos ngavi. Paganakan, om kinovangan ngavi deho. Do ovid na da do id kevosian. Do dumuapus dititimpu do kesusan. Kanono sumambayang do di Tuhan. Di Tuhan dadino da titiu dagai. Kanono mikot di Sangti Maria. Tina datakaw, mukianu di sido da menampung datakaw, kuma di tanak da sido, ituhan datakaw, Jesus Kristus, nyampai sumambayang. Ave Maria, na penuh kada gracia, nyampai diau i kinaingan. Abitua petanga da sada bitantu, abitua ituva itinanu Jesus. Sancte Maria, tina dikuningan, pokin senai sikoi tukuhun ngavi mamidoso, do babai na umatak jam, da kapatasan sa. Amen. Manong katahud si kediaw, mentok dititak nung ngavi, tanga bantug, oi kinaingan tamasa, do mamasad si koi menandak di kinaintahangan di tanak no Jesus Kristus, do di tahu tuhun taba, kapo perintahang di kebentukan di sido di Eukaristia inovitan ngavi di mama sedagai timungon kapa kavasa di sido do perintahang di kuasa di sido do dahabus do eklesia itaak do kaposisonsa makin sian sikoi do tahud sikenada do kapatakan za sendi pakenon sa iti maza di Jesus Kristus Tuhan sa.
Imang sembayang ay tapinay ngavi do kahubukan ku Dios ngavi o tay manada do dikinengan itamat tabakas. To imo nada di Tuhan ikaw bukan dari komonmu. Montok di kasa ng kubantugan ni ngandaw. Montok kabosyan na tako. Om di kabosyan na sabi ang iglesia to bituwaraw. Intong miyampay kaanangan ay Tuhan, semambayang sikoy do dititaak ngavi di eklesia no, itong bertakon do babayno do okon ko do amas kay kamazan inggu. Nga isido imaza ditingavi do maan pabalo pahubukon taimo i Jesus Kristus imamamasi mamalinta mantok sahihinay aiso ko pupuson. Amen. Ituhan miyampay Diosu. Om yang baik sundukan. Poin sabato o ginapangavi Diosu. Poin sabaton sa itingawi dari Tuhan. Kana manak do kapanang katawadan ngavi dari Tuhan kinengan datako. Tao tapot do katunud do matuhid iti kala jakza kapamosi zansa tamay mo ida manopo do manak diaw do kapanang katawadan ngavi oi Tuhan tamat bitwa kinengan tapakaskozo aiso ko pupuson. Tu tadabayno no kapapaintahan ko di misterium do kapamosi zandagay id Kristus sabagi babang montok dititinaw ngavi. Omontok minintahang isido id kododovo za miho apatay. Dinadig si diaw do vagu maza di kebentukan. Do kododovo daw au miho apatay. Omikano miyampay tasab ngavi huguan tasab ngavi. Miyampay tikon lajak ngavi pemerintahan ngavi. Miyampay savyavi di magigizan ngavi id syurga. Kuasa ngavi da syurga. Umuzau zikoy di hozau kapazaan do kebentukan no. Miyampay ay so kapupuson mangazaw zikoy. Ototopot abitwa ko ay Tuhan, itovu do savyavi kabituhan. Iti na pogi, do dizono do obitwa iti tak ngavi semambayang sikoy, maza do papasondot di spiritu nu, do iti ngavi miaga bahabaw umatu. Moy do ada dida iti ngavi do montok dagay, ditinan. Za, di Tuhan za, i Jesus Kristus. Untuk ditimpuh dan iman patabuso isido, nasagak ko da seminuang lid konda sa andaw, minagano isido da loti. Minanak da kapanang katahuadan ngavi, minangakib di pinapatak di kumadi magkikya ngavi daw, mosbos. Nuo iti savya vikaw, pangakana diti. Tu itino itinanku, ipatakon may montok Diosu. Idlahan miya gadi, ontok na pongo imakan min sasadop, nano disido isasavan. Minsan po da minanak da kapanang katahudan ngavi, pinatak disido kumadi magkikya ngavi daw, mosbos, nuwa iti savya vikaw, panginom na mantad diti. Tu iti no isasavan di zaku,
Isa di batas kebavagu om aisa ko pupuson. Ipotungon may mentok Diosu om mentok tegumu. Mentok do kepahiangan do dosa ngavi. Maina iti do keandaman dogo. Wikatapatan tahom lati doko tumbasan. Pagpapagsi ko'y nang kinakatasan mo, oy Tuhan. Ang papatawan mo, kinugagahan mo. Isang ikot koran mo. Itinapogi da masa sikoy mamalamay di keandaman di kinapatasan om kinatungagan daw patakon sa diyaw ay Tuhan iloti do kapasizon om isasafan do kapamosisan manak do kapadang katahodan ngavi do nigitan sika diyaw do kapadan do dumbanganu o menampuan do diyaw o hudukoza isikidas semambayang do magi do ditinan om sa di Kristus o timong sikinada do iso maza di spiritu tabitwa. Onda mo ay Tuhan i Ecclesia no, paintangkop id patotangkop da pamagunan. Avitano sa sido, da di kapanuan da tahod sa kaday, sa ngovian miyampay di Francis i Pope dagay, i John i Bishop dagay, saviavi di Fadangavi. Onda mo nogi ito pinay dagay, inang kaodob idikahan sanan di katungagan. Saviavi inapatay id kosianan no, tay mo no isyoho dedi ninavaw da vos no. Kosinay dagay sa biabis mambayang zikoy, do miyampay di hahangay to bitwa Mary tina di kinoingan. Sancti Joseph Sabodasido, miyampay di apostol tong bitwa. Sa biabi isangti, inakapoponsikaw diyaw idpo pusta umulan ngavi, kanu si kinada di kabosian, do dumadi do sa pito mungkus ngavi do id kapasizon sa lajur, mangazo, mambantog diyaw, maza di tanakno, Jesus Christus. Maza di sido, yampay di sido, idisido. Oy kinoingan tamata vakas, idi kapisaan di spiritu to bitua. Saviavi kabantugan kapantangan nga diyaw no, montok sohihinaid, ay so kapupuson. Dadi penuh di mamamasi, noog maza do kepengian pengkinoingan katama zikoy demabos. Isa
Basa sikoi ay Tuhan semambayang sikoi, demantad pati tikit talaat. Katahuad no damanak do pibabasan itadaw nga bidagay, namaza di sakaday do kasiyanan no. Penggabas sikoi na datamay mo demantad doso, pentampansi mantad salviavi kesusaan ginavo, demasa sikoi penganda di kehansanan nabituhan, di koi katan di mamamasiza i Jesus Kristus. Tui pemerintahan di kuasa untuk kebentukan Allah, radiau dan paino sahinain. Oi Tuhan Jesus Kristus, iminabos dari apostol ngavi no, pibabasan timponon ku Diosu, pibabasanku takon ku Diosu, kada intong doi dosa ngavi dagay, nga doi di kotumbazan di eklesia no, kotahud no demanak do sido, do pibabasan pisaan, ikotanudan miyampai hisab no, imamamasi mamalinta montok so hihinaid aiso kopupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan, miyampai Diosu tomoymo. Miyampai suban. Kanono di magita taak da tanda do pibabasan. Intangay i domba di kinoengan, intangay isido, imangidu di dosa ngavi di pemagunan, abitua na sentob oho din makan demi sesedop di domba. Tinan omza di Kristus, magawita toko di keposisyon salajur.
Kano sumambayang. Ugad di paghudagay miyampai babang pensyurga ay Tuhan, tememo idabanopo do kita nadadagay miyampai pagigintong tatahang o mamantang miyampai tuzo to tapot i misterium itombo do hinizab sikediaw do umampay maza di Kristus Tuhan sa. Amen. Ikaw pada nama tete benai kong avi tu hamusok pa tiap pipiok paihan dait suang minggu diti. Kapamungutan katahu do minggu diti nepo nga mentok do tasibut do katikis. Kapaihan semusut, kapalijistahan tumindapo do misa. Miga tumoy mo kavasa do makilijisto maza do website do paroke do toko. Drive-through communion. Mega tumoy mo nagi patitikit na daw minggu. Kanjuliti do jam kapudum duvo tanga daw. Gisom do jam kapudum duvo tahu ngopod minit do nga daw. Nga inay sontob nakatanud do misa katauzan mitihombus o pakavasaon do manay mo do communion diti. SOP tuminda po do misa tayo sambayang. Inay nakutay mo do sungkit vaccine o pakavasaon o mentok di dazanak tay tanak di panduwa taon umul am itsibo nga pakavasaon nagi nga masitino do nga duwa moheng do nakutay mo do tatobok vaccine. Payahan sumusut kanjul tay katimpun wagu itia sambayang do holy hour do untuk tadaw kapat diti 6 hari bulan katimpun da jam kavahu do dong sedop maza do katahuzan do mitihombus om nogi itiit penambasangan do toko Sankti Michael Pinampang. Mentok kepayahan susuvay kavasa do abasa toko website do paroke. Minsan po konsikan tadaw minggu om patabian do tahun wagu 2022. Kano tayo sanan kakat sumbayang toko do sambayang na sinod patawadan. Sababi mengyakat zikoy idumbangannu o espiritu tabitwa demimong miso idngano ziyaw no ikano menentuduk dagay do dizono o ginabazad hamino iyaw zikoy di lahan di masiti ugadansa tudukay zikoy do gumusa di mungkang zikoy momidoso kada zikoy pahogoso do ontingaw pada pahogoso kabuswanan magawitagay di lahan di aw katunud toy pihi sandi magahong do kay maansa idpisa andagay magyum zikediaw may dakano zikoy mamanaw son tanudan pakazan do id kaposizon sa lajur aw kansaw mantad lahan katapatan nunuh i aw katunud sa vyabi iti pagkinon sa diyaw, masuk kumalaja, sa vebi tempat tempu, pisaan di tama di tanak, so hihinait ay so kopupuson. Amen. Ituhan miyampay Diyosu, tiduku kono mentok di balakat, ikinoingan iminamohaw Diyosu, dahumabus do katuvangan kuma de tanawaw daw kay mazaan papatungo na da itinahuo da balakat daw de Diyosu o mamadadi da ginavangawi Diyosu do agyot id katumpasan kahansanan kaginavan manakaday. Tu isa viabi kahansanan da tumanud ko di Kristus iditadaw bayno minintahang idi pamagunan sa bagi ninawaw paimbabang id tatuvong ikinoingan mamandadi na da Diyosu punagi da babang mantok to pinaingawi Diyosu usay tondo. Omingkano da ontok o pupusan na pamagunan Diyosu kay kat kono da do disido iniyum di Tuhan tangaba tuhun tangaba imajay di maso iziho tumanu di tombituon inay diho miyampay kaandasan tagaso itanawaw mantad tanawaw Kristus Tuhan. Ibalakat di kuningan tapakas kozo, itama, di tanak,
Om Espiritu terbitua sumundot nada de Diosu om tumimpon miampai Diosu so hihinaid. Nekong avi, kakal tuk bertimpul Christmas, pesenangan terlalu Christmas, om tuan wagu, ugadno, om pabalokno, ya bal tapasi di Tuhan.